En la penumbra viva de la selva de Seoni, donde la luz del sol apenas roza el suelo, algo se mueve entre las sombras. No es solo un animal, es un espíritu antiguo, un susurro con garras, un rugido que rara vez se oye, pero que todos sienten. Allí, bajo las copas ancestrales, cada hoja parece contener la respiración. Las ramas crujen no por el viento, sino por su presencia. La selva no lo ve llegar, lo presiente, como si el propio silencio caminara sobre cuatro patas. No necesita correr, no necesita rugir. El miedo ya lo anuncia, el respeto lo precede, y donde sus ojos se posan, la vida titubea. El tigre de Bengala no es solo el mayor felino de la selva, es su juez, su fantasma, su rey oculto. Sus rayas no fueron diseñadas para la belleza, fueron forjadas por la selva para el desapercibimiento. Cada una es un secreto del bosque, un código de muerte camuflado entre luz y sombra. Seoni no es solo su hogar, es su reino. Y cada paso que da reafirma una ley antigua. La selva pertenece a quien la domina en silencio. Prepárate para sumergirte en una realidad donde cada respiración es tensa, cada huella carga con el peso del instinto y cada encuentro puede ser el último. Bienvenido a Tigre de Bengala, el fantasma de la selva oscura. La luz de la mañana penetra entre las copas como lanzas doradas, atravesando la densa neblina que aún reposa sobre el suelo húmedo. La selva despierta en silencio, como si contuviera el aliento. Pero bajo esa calma solemne, el depredador ya vigila. En el corazón de la selva, un jabalí hurga la tierra con el hocico, busca raíces, mastica frutos caídos, ajeno al destino que lo acecha. Todo parece en paz, pero la selva nunca revela todo a primera vista. A pocos metros de ahí, entre sombras y hojas inmóviles, ojos ámbar observan, firmes, fríos, calculadores. El cuerpo rayado reposa con la ligereza de un espectro. No quiebra ramas, no levanta polvo. Es el silencio encarnado en músculos y piel. Yazlan está ahí, tenso como una flecha antes de ser soltada. Cada fibra de su cuerpo palpita en contención. No hay prisa en sus movimientos, solo propósito. El jabalí levanta la cabeza, olfatea el aire. Una rama seca se quiebra. Demasiado tarde. El mundo se contrae por un segundo y luego estalla. Aslan salta, como un rayo forjado en la oscuridad, un trueno de garras y colmillos desgarrando el verde adormecido. El impacto es brutal. Las garras se hunden profundo. El peso de la bestia empuja a la presa al suelo con violencia ancestral.
hay tiempo para gritos, ni oportunidad de huir. El ciclo se cumple en segundos. La mordida es certera, letal, definitiva. El aire recupera su quietud. La selva calla como quien presencia un rito sagrado. Aslan alza la cabeza. No exhibe, no celebra, no ruge. Solo respira. Y al hacerlo, la selva comprende, el rey camina entre las sombras. Y cuando el silencio reina tras el caos, es porque Aslan ya pasó por ahí. En la selva de Seoni no hay letreros, no hay cercas, pero sí hay fronteras y son tan claras como cicatrices. Delimitadas no con tinta, sino con garras, con olor, con sangre seca sobre piedra antigua. Cada tronco arañado, cada marca en la tierra, cada sombra más densa entre las ramas, lleva el sello invisible de un señor que no necesita ser visto para ser obedecido. Ese territorio no se ve con los ojos, se siente en la piel. Es el aire que se vuelve pesado, es el sonido que desaparece. Es el instinto que paraliza antes incluso de que él aparezca. Porque allí, entre raíces retorcidas y hojas inmóviles, la selva no pertenece a la vida salvaje en general, pertenece a Aslan. Los ciervos lo presienten. Los jabalíes cambian de rumbo. Incluso los depredadores menores, como leopardos y chacales, se deslizan lejos de donde él pisa. Invadir ese territorio es cruzar el umbral de algo más antiguo que la propia selva. Es desafiar el orden natural de las sombras. Pero en la selva, ni siquiera los reyes están a salvo del desafío. Otro tigre se aproxima, no como visitante, sino como pretendiente al trono. La disputa que se avecina no es por espacio, es por soberanía, es por el honor invisible de ser temido sin ser visto, de reinar sin coronas, solo con silencio. Dos titanes ahora comparten el mismo suelo. Dos miradas se cruzan entre ramas gruesas y luz filtrada. No intercambian palabras, no las necesitan. El rugido estalla, brutal, ancestral, y sacude la selva como si los cielos se derrumbaran. Porque cuando dos señores disputan el mismo trono, la selva no elige con diplomacia, exige combate. Por un instante todo se detiene. Ni las hojas se mueven, ni las aves se atreven a cantar. En el centro del territorio, dos cuerpos se enfrentan, pesados, tensos, inmensos,
El invasor mantiene el pecho erguido, las orejas echadas hacia atrás, los ojos ardiendo de ambición. Pero Aslan, él no retrocede, no grita, no amenaza. Simplemente es presencia pura, instinto concentrado en silencio. Ambos saben lo que está en juego. No se trata solo de tierra. Es el derecho de existir como rey, como sombra dominante entre los árboles, como leyenda viva de la selva oscura. Y entonces, en un chasquido invisible, el infierno comienza. Rugidos cortan el aire como cuchillas. Las garras desgarran el suelo. Cuerpos colisionan con el peso de truenos. Cada embestida es un terremoto de músculos y odio ancestral. Dientes se cierran sobre la piel. Garras dibujan líneas de dolor. La sangre mancha el follaje. Y la selva, que antes observaba en silencio, ahora retumba con el sonido de la furia en su estado más puro. No hay espacio para el error. No hay tregua. La lucha es corta, feroz y decisiva. El invasor tambalea, su costado sangra, sus ojos pierden el brillo de la arrogancia. Aslan, el verdadero señor de la selva, no avanza, solo observa, sabe que ya ha vencido. El intruso retrocede lentamente. Con cada paso, la derrota pesa más que el dolor. Y cuando por fin desaparece entre los arbustos, la selva vuelve a respirar, pero no con alivio. Con reverencia. Aslan no proclama victoria, simplemente se da la vuelta y camina en silencio. Cada huella marcada en la tierra dice: este lugar tiene dueño. Cuando la noche se tiende sobre Seoni y los contornos de la selva se desvanecen en la penumbra, una nueva fuerza despierta. No ruge, no araña, no avisa. Desaparece, y en el mismo instante aparece, en silencio absoluto. Es la pantera negra, el velo vivo de la selva, la asesina sin sonido. Su piel no es solo oscura, está hecha de sombra, hecha de la ausencia de todo, hecha de aquello que se siente pero no se ve. Se desplaza entre las ramas como el viento nocturno. Sus ojos arden como brasas suspendidas en el vacío, y hasta los cazadores más experimentados no saben que han sido observados hasta que ya es demasiado tarde. Si Aslan domina con su presencia, ella domina con lo invisible. Si él impone el miedo con el cuerpo, ella lo esparce con el misterio. No deja rastro, no hay sonido de pasos, solo esa sensación escalofriantes de que algo está ahí, algo que te ve, que te siente, que decide.
La Pantera Negra no disputa tronos. Ella crea su propio reino, un imperio hecho de ramas altas y silencios espesos, donde hasta la luna duda en brillar. No es leyenda, es lo que viene después de la leyenda, la oscuridad que respira, la forma perfecta de la muerte paciente. Bajo el manto espeso de la oscuridad, donde hasta la luz duda en tocar, una silueta se mueve. No se ve, no se oye, pero se siente. La Pantera Negra se desliza entre los árboles como un soplo húmedo de viento. Cada paso es una obra de arte, cada movimiento, un cálculo. Nada se desperdicia, ni fuerza, ni tiempo, ni sonido. Allá abajo, un pequeño conejo forrajea entre los arbustos. Sus sentidos están alerta, pero son inútiles ante lo que está por venir. No lo sabe, no puede saberlo. Porque no hay sonido alguno. En las ramas de arriba, ojos dorados observan, fijos, inmóviles, pacientes. El tiempo pasa, pero ella espera, no a la presa, sino al momento exacto. Entonces, sin aviso, sin sombra, sin misericordia, salta. Como una flecha envenenada, su cuerpo negro corta el espacio, clavando la muerte en el suelo con un golpe seco. El conejo intenta correr, demasiado tarde. La selva escucha solo el susurro de las hojas. Y luego, nada. El cuerpo cae y la vida se escapa, como un susurro que nunca llegó a decirse. Ella arrastra la presa hacia las sombras, come despacio, sola, sin prisa, sin alarde. Como si matar fuera solo un hábito nocturno más, otra respiración en la danza silenciosa de la selva. Y cuando termina, desaparece de nuevo, como si nunca hubiera estado allí, como si la selva solo hubiera parpadeado. En la selva donde el suelo es territorio de los fuertes, los árboles le pertenecen a ella. Mientras otros cazadores disputan espacio en la tierra, la Pantera Negra elige un reino más alto, donde las ramas son puentes y las sombras tienen muchas capas. Escala sin esfuerzo, como si el propio tronco la quisiera allí. Sus garras no arañan, abrazan, sus músculos no fuerzan, bailan.
Allá arriba, entre la densa copa de los árboles, ella observa todo: depredadores, presas, movimientos, debilidades. Se vuelve invisible incluso para los ojos que buscan. Ni los perros salvajes la encuentran, ni siquiera el tigre se atreve a subir hasta allí. Si se siente amenazada, desaparece en la altura, dejando en el aire solo el susurro de las hojas. Y si quiere proteger una presa recién abatida, la lleva a lo alto, como desafiando al mundo a arrebatársela. Esa habilidad de vivir entre el cielo y la selva la convierte en algo más que una cazadora. Es sombra entre las ramas, silencio en forma de felino y terror para quien cree estar seguro en las alturas. Porque la pantera negra no camina por la selva, ella flota en ella, moviéndose con la ligereza de quien domina y la paciencia de quien sabe que todo llegará en el momento justo. Bajo las raíces retorcidas de una higuera ancestral, donde la luz apenas llega y el aire es húmedo y pesado, algo se oculta, algo antiguo, algo paciente. Una pitón inmensa, enrollada como un nudo vivo, descansa bajo el manto de hojas y musgo. Su cuerpo se confunde con la tierra, camuflada entre tonos de marrón y verde podrido. No caza, espera, porque la paciencia también es un arma, y el silencio, un escudo. Pero hoy, el silencio va a sangrar. Desde las ramas de arriba, un par de ojos brilla en la oscuridad, fijos, calculadores, letales. La pantera negra observa, no teme, estudia. Sus músculos se tensan, su cuerpo se alinea con la rama, el aire tiembla, y entonces, en un salto perfecto, ataca. El impacto es brutal. Garras contra escamas, colmillos contra colmillos. Dos maestros de la emboscada ahora luchan cara a cara, sin sorpresa, sin piedad. Pero la pantera no retrocede, gira, escapa, muerde. Sus ojos siguen fríos, concentrados, sin miedo. Con un movimiento preciso, la pantera muerde el cuello de la serpiente, no por instinto, sino por decisión. En segundos todo termina. La pitón se afloja como cuerda suelta. La selva vuelve a respirar, pero el suelo queda marcado y las raíces todavía sienten el temblor de la batalla. Ella vence, no porque sea más fuerte, sino porque es más exacta, más profunda, más salvaje. En la selva ganar no es dominar, es sobrevivir con inteligencia, con precisión, con silencio. Incluso los depredadores más temidos conocen la fuerza de un llamado más antiguo que el instinto,
la continuación de la vida. En la selva, donde cada sonido puede ser una advertencia de muerte, un aroma se extiende, dulce, silencioso, irresistible. Es el inicio del ciclo. La hembra está lista, y la pantera negra, solitaria hasta ahora, percibe en su olfato la invitación de la eternidad. Guiado por la esencia dejada en las hojas, él la encuentra, no como enemiga, no como presa, sino como espejo de su propia sombra. La aproximación es sutil, casi ceremonial. Movimientos calculados, miradas atentas. No hay lucha, no hay sonido, solo el reconocimiento mutuo de que en ese momento la selva exige vida, no muerte. El apareamiento ocurre bajo el velo de la vegetación cerrada, sin testigos, sin ruido, como todo lo que envuelve a la pantera, intenso e invisible. Después él se marcha, pero su misión está cumplida. La selva vuelve a latir, y dentro de la hembra, un nuevo ciclo comienza. «90 días de gestación, 90 días de silencio redoblado, de vigilancia constante, de escondites rotativos, de sombras dentro de sombras». La hembra busca una madriguera secreta, entre raíces densas, hojas caídas y silencio absoluto. Allí, en un instante que nadie ve, da a luz. 2, 3, tal vez 4. Pequeños espectros recién llegados al mundo, ciegos, frágiles, inocentes. Cada noche la madre se ausenta por minutos para cazar, pero vuelve. Siempre vuelve, y mientras tanto, las crías duermen envueltas no en seguridad, sino en esperanza. Ellos aún no lo saben, pero han heredado lo más raro de todo, el derecho de continuar una leyenda. En los confines húmedos de Seoni, donde la selva se inclina sobre las orillas y el río corre como una vena viva, un grupo de siluetas ágiles surge entre las piedras mojadas. No son depredadores temidos ni cazadores silenciosos, pero también son maestras en su arte, el arte de la ligereza. Las nutrias se deslizan por la superficie, como si el agua fuera un espejo hecho para reflejar solo la alegría. Sus cuerpos, largos y flexibles, cortan la corriente con la precisión de flechas vivas. Cada inmersión es una desaparición repentina. Cada reaparición, una sorpresa. Giran, ruedan, salpican, no solo para cazar, sino para vivir. Porque para la nutria la supervivencia es inseparable del placer de existir. Entre piedras cubiertas de musgo, patas ágiles exploran cada grieta. La corriente trae el aroma de lo que está oculto. Un pez distraído, un cangrejo demasiado lento, un camarón que se movió en el momento equivocado. El ataque no es brutal, es rápido, casi juguetón.
Las nutrias cazan con la destreza de quien nació para vencer el agua y con la paciencia de quien conoce cada curva del río. Sobre ellas la selva observa. Las ramas se inclinan hacia la corriente como dedos curiosos, mientras aves pescadoras gritan a lo lejos, molestas por la competencia. Pero las nutrias no disputan territorio. El río es su aliado, no su reino, y con cada zambullida sincronizada reafirman un pacto antiguo, el de respetar el flujo, seguir el movimiento y desaparecer antes de que el peligro las alcance. Si se sienten amenazadas, no luchan como tigres, no acechan como panteras, desaparecen, se sumergen profundo, donde la luz se disuelve y el sonido se convierte en un eco distante. Allí abajo, entre raíces sumergidas y sombras líquidas, esperan hasta que el mundo de arriba olvide que ellas estaban allí. Cuando vuelven, traen consigo el brillo del agua en sus densos pelajes. Se sacuden sobre las piedras, como si se rieran del propio riesgo, y siguen nadando contra o a favor de la corriente, sabiendo que el río, como la vida, siempre está en movimiento. Son arquitectas de su propia seguridad. Entre las orillas, construyen refugios invisibles, túneles sumergidos que solo ellas conocen, donde pueden descansar lejos de la mirada de depredadores. En los días de lluvia, la corriente se vuelve salvaje, pero las nutrias no temen, la transforman en juego. Saltan contra la fuerza del agua, surfean sobre ramas arrastradas por la corriente y desaparecen bajo la espuma para reaparecer metros más adelante, como si retaran al propio río a atraparlas. Cuando llega la noche y la luna se refleja en las aguas, siguen activas. La oscuridad no las intimida, es solo otra capa de aventura. Entre reflejos plateados y sombras profundas, cazan, juegan y exploran, hasta que la madrugada las llama al descanso. En la selva, donde tantos viven por la fuerza, las nutrias enseñan otra forma de reinar, con ligereza, con unión y con la alegría de transformar cada día en una danza sobre el agua. Entre la penumbra dorada del amanecer, cuando la luz aún lucha por atravesar las copas cerradas, una silueta elegante emerge de la neblina. Altivo, sereno, pero siempre alerta, el ciervo camina como si fuera parte de la propia selva. Sus astas, erguidas como ramas esculpidas por el tiempo,
reflejan el brillo suave de la aurora. No son solo armas, son símbolos de resistencia, de madurez, de supervivencia. Cada paso es medido. No hay prisa ni desperdicio. El ciervo sabe que la selva no perdona el descuido. Sus orejas captan el menor de los sonidos, sus ojos recorren cada sombra, y su olfato lee la historia que el viento trae consigo. No busca el enfrentamiento, busca caminos, atajos entre claros, pasajes discretos entre raíces retorcidas y arroyos ocultos. Cuando se alimenta, elige la hierba más tierna, las hojas más jóvenes, los brotes que surgen en las grietas de luz. Pero incluso en esos instantes de aparente tranquilidad, el instinto nunca descansa. Un susurro distante, un crujido seco. Todo su cuerpo se yergue rígido como piedra, la mirada fija en el horizonte, los músculos tensos, el silencio absoluto. Si esa amenaza no enfrenta, vuela sin alas. Saltos largos, ligeros y precisos lo alejan del peligro, convirtiendo el suelo irregular en un camino seguro. Y cuando el ciervo desaparece entre los árboles, no deja solo huellas, deja una sensación extraña en el aire, la de que la selva acaba de mostrarnos uno de sus secretos más antiguos, el de vivir en constante vigilancia, con la gracia de quien sabe que la belleza puede ser tan frágil como valiente. En la tierra de los depredadores, el ciervo es el equilibrio, el punto entre la fuerza bruta y la huida estratégica, un recordatorio vivo de que sobrevivir no siempre es atacar, sino elegir, con sabiduría, cuándo permanecer y cuándo desaparecer. Cuando la selva despierta bajo el peso de la primera luz, hay un sonido que no se confunde con ningún otro. Un compás grave, rítmico, que hace vibrar la tierra antes incluso de que los ojos puedan ver. Es el anuncio silencioso del mayor caminante de la tierra, el elefante. Cuando la selva despierta bajo el peso de la primera luz, hay un sonido que no se confunde con ningún otro. Un compás grave, rítmico, que hace vibrar la tierra antes incluso de que los ojos puedan ver. Es el anuncio silencioso del mayor caminante de la tierra, el elefante. El elefante no camina. Avanza como quien mueve el propio mundo. Cada paso es una decisión, cada desvío, un cálculo. Nada es apresurado, nada es por casualidad.
Mientras otros animales cazan, se esconden o se apresuran, él sigue su propio ritmo, abriendo camino por donde quiera. Las ramas se inclinan, la hierba se abre, la tierra cede. Su trompa flexible y precisa es al mismo tiempo herramienta, arma y puente con el mundo. Con ella derriba ramas para alcanzar hojas altas, arranca raíces escondidas en el barro, bebe agua fresca, acaricia a otros miembros del grupo o levanta una alerta cuando la selva trae señales de peligro. Pero el elefante no es solo fuerza, es memoria. Conoce cada curva del río, cada sendero seguro en época de lluvias, cada pozo escondido cuando aprieta la sequía. Esa sabiduría es su brújula invisible, heredada de generaciones. Al cruzar los claros, lleva consigo una presencia que no necesita explicación. Incluso depredadores como tigres y leopardos retroceden ante él. No por miedo al combate, sino por el reconocimiento de algo mayor. El respeto impuesto por la propia naturaleza. A veces el elefante se detiene frente a un árbol inmenso. Lo observa, toca su tronco con la trompa, escucha, como si conversara con él en un idioma que solo ellos comprenden. Y luego sigue, dejando la impresión de que incluso los gigantes de la selva tienen sus momentos de reverencia. Cuando el calor aprieta, busca el frescor del agua. Entra despacio sumergiendo parte del cuerpo. Con la trompa, lanza chorros sobre su espalda, creando pequeñas tormentas privadas. El barro, que para otros es suciedad, para él es armadura. Lo protege del sol, de los insectos y de la propia sequía. Y cuando el día se despide y la luz se apaga tras las copas, su silueta avanza contra el cielo dorado. A cada paso, la tierra recuerda que está ante un guardián del territorio. El elefante no vive para ocultarse, sino para dejar huella. No solo en el suelo, sino en la memoria misma de la selva. En un lugar donde el silencio suele ser el arma más letal, él reina de otra forma, con presencia, con historia, con la fuerza tranquila de quien sabe que la verdadera autoridad no necesita prisa, solo tiempo. Pero el elefante no es solo el mayor animal de la selva, es el jardinero silencioso de la selva. Donde pasa, abre senderos que otros seguirán. Las semillas que transporta y dispersa alimentarán árboles que él nunca verá crecer, pero que algún día darán sombra y refugio a otros. Incluso sus pasos más pesados forman parte de un equilibrio antiguo. Las huellas que deja en el barro se convierten en pequeñas charcas, que pronto son refugio para ranas, insectos y aves sedientas. De noche, bajo un cielo salpicado de estrellas, el elefante alza la trompa y emite un llamado profundo, un sonido que viaja kilómetros, atravesando la oscuridad y alcanzando oídos que quizá nunca vea. Es como si, en ese instante, toda la selva se detuviera para escuchar. Su andar lento oculta una fuerza que solo se revela cuando es necesario. Si se siente amenazado, el coloso avanza como una muralla viva, capaz de volcar árboles y ahuyentar a cualquier depredador. Pero la mayor parte del tiempo elige la paz. Prefiere el camino del agua al de la batalla, el sonido de las hojas al rugido de la guerra.
cuando desaparece en la neblina de la mañana, deja tras de sí más que profundas huellas. Deja el recuerdo de haber visto, por un instante fugaz, un pedazo del propio corazón de la selva. Bajo el sol implacable, cuando el aire ondula como si la tierra respirara, una sombra avanza por la llanura. No corre, no se apresura. Cada paso es una declaración silenciosa de dominio. El rinoceronte surge como una muralla viva. Su piel gruesa, marcada por pliegues y cicatrices, recuerda la armadura de un guerrero que ya ha visto muchas batallas. El cuerno, curvado y firme, es al mismo tiempo símbolo y arma, moldeado por la supervivencia, no por la vanidad. No caza, pero no teme a los cazadores. Su mirada es profunda y desconfiada, como quien mide la distancia entre la paz y la furia. Las orejas giran en todas direcciones, atentas a cualquier cambio en el sonido del viento. Y cuando el peligro se insinúa, no advierte con rugidos, simplemente baja la cabeza y se transforma en tormenta. El rinoceronte es fuerza bruta canalizada. Una embestida puede alcanzar la velocidad de un depredador, y cuando avanza, nada detiene su peso. Ramas, arbustos, incluso troncos jóvenes ceden ante él. No hay indecisión, solo la certeza de que en la vida salvaje, retroceder puede significar morir. Pero lejos del peligro, es sorprendentemente tranquilo. Pasa horas alimentándose de pasto bajo, arrancando manojos enteros con su boca ancha. Se mueve de sombra en sombra, buscando el fresco raro de la vegetación. A veces, se detiene frente a un charco de lodo. Se hunde lentamente, cubriéndose como si vistiera una segunda piel. Allí, el barro no es suciedad. Es escudo contra el sol y contra los insectos que insisten en desafiarlo. El rinoceronte es también guardián de la llanura. Al abrir claros en la vegetación, crea caminos para otros animales. Al cavar con sus patas poderosas, expone raíces y agua atrapada en el subsuelo, salvando vidas que nunca verá. Sin él, muchas zonas serían intransitables. En la sabana, pocos se atreven a provocarlo. Incluso el león lo piensa 2 veces antes de poner a prueba su paciencia, porque todos saben que la furia de un rinoceronte es breve, pero devastadora. Y aún así, hay algo solitario en él. Un caminante que recorre largas distancias sin buscar compañía, guiado por una memoria que guarda la ubicación de las últimas fuentes de agua. Conoce cada curva del terreno, cada aroma del viento, cada sonido que anuncia lo que viene por delante. Cuando cae el atardecer y el cielo se viste de naranja y púrpura, el rinoceronte sigue su marcha lenta. No busca aplausos, no ostenta su fuerza.
es como la propia tierra, silencioso, antiguo e indispensable. En la selva donde muchos sobreviven por la velocidad o la astucia, el rinoceronte demuestra que hay otro camino, el de la resistencia pura, el de soportar el calor, la sequía, los desafíos y seguir adelante, paso a paso, sin doblegarse. No vive para impresionar, vive para permanecer, y en la sabana eso es más que suficiente para ser respetado. Cuando el calor aprieta, busca un árbol solitario en medio de la llanura. La sombra no cubre todo su cuerpo, pero basta para aliviar el peso del sol sobre su piel gruesa. Allí, inmóvil, parece una escultura hecha por la propia tierra. Si el viento cambia, sus orejas giran como radares, captando sonidos y direcciones con precisión. Un crujido distante puede ser solo una rama o el inicio de un peligro. Su hocico corto olfatea el aire. Los músculos tensos esperan la decisión. Si el riesgo es pequeño, lo ignora. Si es grande, avanza sin vacilar. Cuando alcanza un pozo de lodo, se sumerge hasta la mitad, cubriéndose con paciencia. El barro enfría, protege y al secarse, forma una capa que lo defiende del sol, de los insectos y de cualquier incomodidad. Y así, paso a paso, el rinoceronte continúa su marcha, no para conquistar, sino para permanecer. A la orilla del río, donde la sombra de los árboles se mezcla con el reflejo del agua, nada parece fuera de lugar. El viento sopla suave, la corriente es lenta, pero bajo la superficie, el peligro respira. El cocodrilo es un maestro de la espera. Permanece inmóvil por minutos, horas, hasta que el tiempo pierde significado. Solo los ojos y las narinas rompen la lámina de agua, como fragmentos de piedra flotando. No necesita perseguir. Deja que el mundo se acerque. Peces, aves e incluso mamíferos se detienen a beber, y en el instante en que la confianza los vence, el río estalla en furia. El ataque es rápido y absoluto. La boca se cierra con la fuerza de una trampa ancestral, los dientes se clavan como puñales, y la presa es arrastrada a las profundidades antes de que el grito pueda escucharse. No hay espectáculo, no hay desperdicio. El cocodrilo conoce el valor de cada embestida. Entre cacerías, regresa a su estado de piedra viva. El agua escurre por su cuerpo blindado. Las escamas brillan bajo el sol como mosaicos esculpidos por el tiempo. Cada arruga, cada marca, cuenta una historia de supervivencia. Es más que un depredador. Es un recordatorio de que en el río la prisa es enemiga. La victoria pertenece a quien sabe esperar. Y así, mientras la selva sopla sus vientos y el río sigue su curso, el cocodrilo permanece, inmutable, paciente,
listo para transformar un instante de descuido en el último instante de cualquiera que cruce su camino. Cuando el sol alcanza su punto más alto y el calor hace que el agua brille como metal fundido, el cocodrilo no busca sombra. El río es su casa, su escudo y su arma. Allí, el calor se disipa lentamente, mientras se mantiene inmóvil, confundiéndose con troncos arrastrados por la corriente. Su cola larga y poderosa reposa en el fondo, lista para un golpe capaz de partir el agua en dos. Cada músculo está relajado, pero preparado para la explosión. A veces, un cardumen pasa rozando su cuerpo, sin percibir la muerte que reposa allí. Él no se mueve. La paciencia es la clave para un ataque perfecto. En las orillas, aves caminan entre las raíces expuestas. Picotean, se distraen y no saben que el silencio del río es solo la superficie de la amenaza. Cuando decide actuar no hay aviso. La cola impulsa el cuerpo con una fuerza brutal. El hocico corta el agua como lanza y las mandíbulas se cierran con un chasquido seco que parece partir el aire. En segundos, todo vuelve a la aparente calma. El agua se cierra tras él, el ruido se disipa y solo un rastro de ondas marca el punto donde la muerte tocó la superficie. Después el cocodrilo retorna a la inmovilidad, como si el ataque nunca hubiera sucedido, porque para él la cacería no es un momento aislado, es un ciclo sin fin. En el reino de las aguas no necesita correr para ser el más temido, solo necesita esperar. Del agua que se desliza suave entre piedras cubiertas de musgo, hasta las copas más altas que tocan el cielo, la vida se mueve entre silencio y tempestad. En las orillas de los ríos, las nutrias juegan y cazan con ligereza, transformando cada inmersión en celebración. Ellas muestran que la supervivencia también puede ser alegría, que la fuerza puede estar en la unión y en el movimiento constante. Entre las sombras de la selva, el ciervo camina sereno, un maestro de la vigilancia y el repliegue. Recuerda que el coraje no es solo enfrentar, sino saber cuándo partir, y que la gracia puede ser tan poderosa como la fuerza. Desde el corazón de la tierra surge el elefante, el gigante que lleva la memoria de la selva en sus pasos lentos. Donde pisa, el camino se abre. Donde pasa, la vida florece. Es el guardián silencioso del equilibrio. Por las llanuras secas,
el rinoceronte avanza con la firmeza de una muralla viva. No busca combate, pero cuando es provocado, se transforma en tormenta. Su resistencia es el recordatorio de que permanecer, a veces, es el mayor acto de victoria. A la orilla del agua, inmóvil como piedra, el cocodrilo espera. Es el maestro de la paciencia, el depredador que deja que el tiempo trabaje a su favor, hasta que un solo movimiento cambie el destino de quien ose acercarse. Y entonces están los fantasmas rayados y sombríos. El tigre, rey oculto de la selva, que gobierna con silencio y precisión mortal. La pantera negra, sombra viva que fluye entre ramas y raíces, reina de un reino que solo existe para quien sabe desaparecer. Cada uno a su manera es parte de un hilo invisible que cose la vida. La fuerza, la ligereza, la paciencia, la velocidad, la memoria, todo se entrelaza en un mismo tejido, la danza eterna entre cazar y sobrevivir, entre la presencia y la ausencia, entre la vida y la muerte. Porque al final la selva, el agua y la tierra no pertenecen a un solo rey ni a un solo depredador. Pertenecen a todos, y nosotros somos apenas testigos temporales de esta historia que comenzó mucho antes que nosotros y seguirá, implacable y hermosa, mucho después. Gracias por caminar con nosotros por este reino salvaje. Hasta la próxima travesía.